Következő hozzászólónk Ujazdowski képviselő úr, 1 percben. Panie Przewodniczący, koleżanki i koledzy! Pani minister reprezentująca łotewską prezydencję mówiła o potrzebie koordynacji polityki azylowej. Padały słowa o jednolitej polityce azylowej, ale to nie jest tylko kwestia techniczna, to jest kwestia merytoryczna. Powinniśmy być bezwzględni dla świata przestępczego i hojni na pewno dla uchodźców chrześcijańskich i w miarę możliwości hojni dla tych, którzy chcą przyjechać do Europy ze względów ekonomicznych. Najpierw trzeba wyznaczyć kierunki merytoryczne, a potem rozstrzygnięcia techniczne. Pan komisarz Timmermans mówił, że polityka w tej sferze musi być globalna. Rozumiem jego słowa, że musi być związana z polityką sąsiedztwa, z polityką dotyczącą południa i wschodu. Chciałbym poznać konkretne propozycje. I wreszcie nie mogę nie odnieść się do słów kolegi brytyjskiego, który zabierał głos w trybie niebieskiej karty. Czy mam rozumieć, że polityka Wielkiej Brytanii w okresie komunizmu, polityka azylowa była łatwiejsza? No na pewno była łatwiejsza, ale dojrzałe państwa powinny prowadzić politykę trudną. Dziękuję bardzo. Hispanova képviselőnek adom meg a szót 1 percben. Parancsoljon, képviselő asszony. Благодаря, госпожо председател. Господин комисар, по отношение на дейността на Frontex, налице са множество инструменти за защита на границите на Европа. Системата SIS-2, системата VIS, разработва се програмата